Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kanagtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Dagiti agkabsa, a prinsipe. Iti maysa a pagaryan, ubing, at agkabsat a prinsipe, nga agpada, apatpat ganunay, tinaganakda, nga ari ken reyna. Sipud pay ubing da Prinsipe Marcos ken Prinsipe Juan. Nadlawan ti ari ken reyna, ti dakkel a nagdumaan, ti ugalida. Natangig ken natured ni Prinsipe Marcos. Ket napakumbaba ken dandani saan nga agsasao ni Prinsipe Juan. Iti panaglabas dagiti aldaw. Adda kimpet a naidumduma a sakit iti reyna. Ket karkar na sakit, ti kimpet ken ka madaydayaw a reyna. Anya ti kayat mo asawen, mangagas. Adda ti imapal ken ka, akarkar na aparswa. Nga iso tinangted ken ka, iti karkar na asakit mo ita. Anya? Dayta tinaduktalak, iti panangtaming ko ken ka, madaydayaw a reyna. Kayat mo ka di asawen, ajakon agimbagbay. Agimbag kapay, madaydayaw a reyna. Nga may salaeng, ti makapaimbag ken ka. Anya dayta, mangagas. Ti bulong ti datdatlag amula, amasarakan laeng iti karkar na abantay. Dayta laeng ti makaagas ken ka, napatag a reyna. Nakasagana ang agdalyasat amapan iti karkar na abantay, amak nga ari. Siyak ti mangalay ti bulong ti datdatlag amula, nga iso ti makaagas ti inak arena. Anapagad ti mapan iti karkar na abantay, Prinsipe Marcos. Nakasagana ang makigasang gasat amak nga ari. Ken amoyawet anasiglatak. Kabailak asalakniban ti bagik. Sa anak lakit di amay sagmak. Prinsipe Marcos. Kiddawag ti bendisyon ken pamalubos yo amak nga ari. Agdalya satak amapan iti karkar na abantay. Tamangala ag iti bulong amakaagas iti inak. Talagaan na turod ti kabsat ko, amak nga ari. Pudno dayta, Prinsipe Juan. Iso na laeng tamadanaganak. Apay, amak nga ari. Saan ang mailibak ang apagad ti agdalyasat ijay karkar na bantay? Agdinamag ti kaadda ti karkar na nga akin kukwa iti datdatlag mula. Amak nga ari. Awan pa iti asino man ang nakasubli, anang gandat anagala iti bulong ti datdatlag amula. Kat dayta, ti pagdandanagak ita. Makabannog tagdalyasat. Yamsa na ba ni? Taadda akon di ti karkar na abantay. Kat sigun iti bilin kanyak dagiti ministro ti palasyo. Ada iti pusag ti kabakiran ti sapsapulag adat-datlag amula. No kita taglawlaw ko. Patcheck nga si Diga ko ni ti pusag ti kabakiran. Ngam, mabisina kon. Iso ang mga anak pa iti balon ko at tinapay. Apag iso, mga anak pa dito na ginanaak. Kalpasan na, sa pulag ti datdatlag amula. Tapno makaala ako ni ti bulong na, nga agas ti inak arena.
Mabisina, baro. Ha? Mabalin ka di iti dumawat. Iti tinapay mo. Sa dino ti nagapwam si ka bakit? Saan anapatid no nagkapwa? Ang asim baro. Ikanak iti kankanam at tinapay. Para kanyak laan daytoy. Isu nga umadayo ka. Aday wanak. Tamang ano makaong utak. Ket pong sayek ti ulom. Dakas kayang duganin. Ha? Kalata nagbaliw ti langam. Ket nagbaling ka na kapimpintas a babae. Daytoy tipod no alangak. Kat mulak tigagaram ditoy, Prinsipe Marcos. Anya? Datlag ka? Amunak pa igayam? Wan, amok ka. Amok ti kinatangin. Ken kinaabusadom a prinsipe. Kat gapo iti inaramid mo kanya. Madusa kamat kas kadagiti padam nga imununan nga imay ditoy. Ha? Adan imuna ngam siyak nga imay ditoy? Wan, ngam nagbalinda amin abato. Kas iti makitkitam iti aglawlaw mo. Anya? Kayat mo asawan, tao dagita ba to? Wan, tao da anaalas ti ugali kan kababalin na. Kaskan ka, iso akas kadakwada, dosaan kamat, gapo iti naalas nga ugalim. Ita, may sa kamatan abato, Prinsipe Marcos. Agpapada kayon kadagiti nagdursok nga imay ditoy. Kumaron ako maro ti sakit ti inak, amak nga ari. Nabayag metten manipod nagdalyasat ti kabsat ko a prinsipe, anapan iti karkar na abantay. Anya te kayat mo asawan, Prinsipe Juan. Siyak met nagdalyasat, amak nga ari. Anya, ngem kasanoon no di kan makasuble. Agsubli ak, amak nga ari. Imit konton ti bulong a makaagas iti inak arena. Prinsipe Juan. Pangaasiyo, tapalubusan dak amak nga ari. Para daytoy iti inak arena. Agtalag kayo kumakanyak. Amok nga da akon dito'y pusad ti karkar na abantay. Maskan nga agan nadak. Awan pulos ti pagilasinan iti kabsat ko a prinsipe, nga immo na nga imay ditoy. Sa dino nga tanteen na. Ay, mabisinak. Manganak pa'y nga umuna. Sakbay asapulik ti datdatlag amola. Mabisinak, baro. Mabalin ka day, nga ikanak iti tinapay mo. Ha? Ay, apay kit din asaan, inabakit. Adtoy, kukwayon ti tinapay ko. Agyaman na, ngam kasanukan, anya ti kanam. Maibturak ti bisin ko, inabakit. Adtoy pa'y ti balon ko adanom. Ngam saan ko nga itad amin kada kayo. Takasapulak met. Para iti panang sapul ko iti gagarak dito'y karkar na abantay. Adtoy ina bakit? Uminom kayo iti danom abalon ko. Talagaan na dalos ti puson, Prinsipe Juan. Ha? Nagbaliw ti langam, ina bakit? Daytoy ti pudpud no alangak. Tasyak ti engkantada dito'y abantay. Kat mulak ti sapsapulang, Prinsipe Juan. Ha? Madaydayaw nga engkantada. Agngangabitan ken ni patay ti inak arena.
Masapol na ti bulong ti datdatlag amulam. Ta iso lang ti makaagas kinkwana. Amok dayta, Prinsipe Juan. Mapatgan tikid daw mo. Makaala ka iti bulong ti datdatlag amulak. Tapno maagasan ti inam arena. Agyaman akunay, madaydayaw nga engkantada. Ngam malaksid ang makaala ka iti bulong ti mulak. Ikan kapay iti may sa akid daw. Kas panang bigbig ko iti kinasaya at kan kinaimbag mo a prinsipe. Ha? Adun ti imay dito'y karkar na abantay? Ket awan apulos ti nakasubli kadakwada? Karamanan dita ti kabsat ko ni Prinsipe Marcos. Tikid daw ko. Makasubli ko maamin ang nagturong dito'y karkar na abantay. Tapno saanan nga agladingit dagiti na panawan da. Talaga anasingpat ka, Prinsipe Juan. Mapatgan tikid daw mo. Makasubli amin a pinagbalin ko abato anadursok nga imay ditoy. Ha? Kala at nagpukaw tinagado abato iti aglawlaw. May salangan tinabati. Anya ti kaya sa wanday toy, madaydayaw nga engkantada. Dagiti batong adda itay iti aglawlaw. Ket iso dagiti dursok adinusak nga may ditoy. Ngem gapo takid daw mo ang makasublidan. Pinatgak nga ron. No kasta, uray ti kabsat ko a prinsipe, nakasublin iti palasyo. Saan? Agiddan kayo nga agawid iti kabsat mo. Ta iso day tanabat-bati abato ditoy. Agsubli iti sigod alangana. Apaman nga agpukawak. Kalpasan nga ited ko ken katigagaram ditoy. Ngam awan to apulos ti malagip na may papan kadagiti napasama. Ala, Prinsipe Juan, nawayakan ang mga laiti bulong ti datdatlag amulak nga iso ti makaagas iti inam. Dayta mo lang adna iti abay mo. Iso dayta ti gagaram. Marikrik na kadandanitan makapanaw dito'y karkar na abantay. Kabsat ko a Prinsipe Marcos. Wen ading ko a Prinsipe Juan. Ngam ladingitek. Siyak laeng ti makapanaw ditoy. Ket siyak ti mangisang pet iti datdatlag abulong nga agas ti inata. Dita ti dalan kabsat ko a Prinsipe. Wen Prinsipe Juan. Napukaw ang tipuot ni Juan. Nas kanyag balin apalimod dahito nga naramit ko. Iso anas kanya uluyak ti kabsat ko. Natingita ko man. Ngam siyak ti rumbang amang tawid iti takam ti amata. Iso anas kan amapukaw ka. Tapno awan ti lapad iti kalikagom ko. Tano maamuan da si ka ti nagbaligi ang nakaalay ti agas ti inata. Ang mga no si ka ti pagtugawan ti amata. Kas ari. Ket dayta ti jak itulok. Ha? Madaydayaw nga engkantada. Siyak nga ron, Juan. Anya tinapasamak, madaydayaw nga engkantada. Pinagaramidan na kaitidakas ni Prinsipe Marcos. Tati kayat na. Iso ti agparang anakaala iti datdatlag abulong timulak. Anya? Kinapudno na. Pinatay na kan. Tapno saan kuman amadoktalan tinaramid na. Ngam babaan iti bilag ko. Nagparang laeng akasla nagbaligi ni Prinsipe Marcos iti naramid na ken ka. Ngam ti kinapudno na. Di na ka napatay. Anyan ti kabsat ko. Kabailan nagayam nga ramiden ti kasjay kanyak. Tapno magunod na laeng ti kalikagom na. Ngam di kagdanag, Prinsipe Juan. Siyak ti makaamo. Itamat lang, makasublikan ijay palasyo. Kat maduktalan ti amin. No kasapulan ti pamanaknak, addaak amang ipanaknak iti amin.
Naimbagan ti inam, Prinsipe Marcos. Gamanyan, tasaan samet tanyag subli jay kabsat mo. Kas kinunakon, amak nga ari. Napaggad ijay karkar na abantay. Amangan no adanta ka sa napasamak kini Prinsipe Juan. Ay, makapaladingit. Si kalaang tinangaramid iti dagas kanyak, bayad ti panagdalyasat takuman nga agsubli dito'y palasyo, Prinsipe Marcos. Ha? Prinsipe Juan? Anya ti kayat asawan da ito'y Prinsipe Juan? Dumngag kayo, amami nga ari. Isalaysay ko tinapasamak. Iti kasta, malawlawagan kayo. Itatadwa talaengan dito'y Prinsipe Marcos. Kayat ko amaamuan tagpaiso. Awan ti kinapudno na timbaga ni Juan amak nga ari. Ulbod dayjay. Sika ti ulbod, Prinsipe Marcos. Ha? Sika? Awanan ti sabali, Prinsipe Marcos. Madaydayaw nga ari. Ha? Maragsakan ang makakita manen ken ka. Madaydayaw ng enkantada. Ha? Amak nga ari. Agam-am mo kayo? Wen. Ket umdasen apamanegneg ti kaadda ita ti madaydayaw ng enkantada diti palasyo. Anya ti kahit yu asawen, amak nga ari. Ti salaysay ni Juan ti Patsyag. Ket sika Marcos, madusa ka, taday tatirombengken ka. Saan? Kasyandak amak nga ari. Saandak adosahan? Pagbabawi akong tinaramid ko. Basta saandak kumadosahan. Kasyandak kuma amak nga ari. Saandak adosahan? Itilaksid ti panagpakpakaasi ni Prinsipe Marcos, dinusalat tada ito iti amana nga ari ubing. Kat iso ti makagapo, no apay nga awanan ti uray maysa kadagiti agindag iti pagarian. Titimulad iti naalas nga aramid ni Prinsipe Marcos. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo.
Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.